Ӳнер музейӗн хальхи искусствӑсен центрӗнче чечексем ешерме, йывӑҫ папкисем симӗсленме тытӑнчӗҫ, хӗвел те хӗртсе пӑхма пуҫларӗ. Ҫакна хӑвӑр куҫпа курас тесен ҫуркунне 2013 куравпа паллашма васкӑр. Унта республикӑри чи ӑста ӳнерҫӗсем хӑйсен ӗҫӗсене тӑратнӑ. Ӳнерҫӗсем пире илем тӗнчине илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк чӗрӗлнӗ тапхӑр, куҫа илӗртекен тӗрлӗ тӗслӗ чечексем, йывӑҫсемпе тӗмсем, ялти пӗчӗк пӳртсемпе урамсем. Кӑмӑл тӑвакансен Эрмен Республикипе те паллашма май пур. Ку куравра 67 ӳнерҫӗ хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Кунта ӗнтӗ портретсем те пур, пейзажсем те пур, скульптура та пур, графика та, йывӑҫран касса тунӑ кӗлеткесем ӗҫсем пур. Вот, йывӑҫран каскалакансем Юрий Узянов питӗ интересный автор, Нагорнов, Голубев Игорь тоже питӗ интересный скульптура кӑтартса. Вот. Ну, живопись пирки каласан мӗн каламалла ӗнтӗ, пейзажӑн, пейзажсем питӗ нумай. Ку пейзажсем хушшинче ӗнтӗ уже паллӑ художниксем, вот Федосеев Александр Михайлович, Юрий Федорович Федоров, ыттисем та, вот Карачарсков Николай Прокофьевич пӗрремӗш залра питӗ интересный картин кӑтартнӑ. Вот. Курав питӗ интересно. Илем тӗнчене ҫӑлать текен каларӑш ахальтен ҫуралман. Картинӑсем пусӑрӑнчӑк кӑмӑла сирсе яма, хӑвна телейлӗрех, савӑнӑҫлӑрах туйма май параҫҫӗ. Вӗсем ҫут ҫанталӑка юратма, тӑван тӑрӑха упрама хистеҫҫӗ. Кунта чун ҫӑлӑнӑҫӗ. Ҫак шухӑша курава уҫма хутшӑннӑ ҫынсем те палӑртрӗҫ. Ҫуркунне вӑл кашни ҫыншӑнах интереслӗ пуль ӗнтӗ. Вӑл ҫӗнӗ туйӑмсем, ҫӗнӗ шухӑшсем, ӗмӗтсем ҫуралаҫ ҫуркунне. Ҫавӑнпа та ҫуркунне вӑл пур ҫыншӑн те тӗлӗнмелле илӗртӳллӗ вӑхӑт. Ну, мана, сӑмахран, кӗркунне ытларах килӗшет. Эп ҫавӑнпа ну, ҫуркуннене те юратап-ха ӗнтӗ, ну, ытларах кӗркуннехи курава кӗтетӗп эп хам. Ну, паянхи кӑтартнӑ ӗҫсем те вӗсем хӑйӗн ӑсталӑхӗпе, мӗнле калаҫ-ха, пиҫсе ҫитнипе чӑннипех те тыткӑнлаҫ, хӑйсем патне илӗртеҫ, савӑнтараҫ. Питӗ интереслӗ. Куравра Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн директорӗн Геннадий Козловӑн ӗҫӗсемпе те паллашма май пур. Вӑл ҫичӗ картина тӑратнӑ. Ӳнерҫӗ тӗрлӗ жанрпа ӗҫлет, ҫут ҫанталӑкӑн пур вӑхӑтне те ӳкерсе кӑтартать. Анчах та чунне чи ҫывӑххи пурпӗрех ҫуркунне. Ҫут ҫанталӑк чӗрӗлнинче, вӑл тарӑн ыйхӑран вӑраннинче асамлӑх пур. Ку ҫичӗ ӗҫрен те ытларах ӗнтӗ Атӑл ҫинче ӳкернӗ картинсем, мӗншӗн тесен ман мастерской Атӑл ҫинче. Вот, вот пӑр кайнӑ, 14 апрельте пӑр кайрӗ Атӑл ҫинче, ҫавна кайса ӳкертӗм. Сивӗччӗ, но питӗ кӑмӑллӑ ӳкерме, но тӑрӑшсах ӳкертӗм. Пулчӗ пулмарӗ ӗнтӗ, ман эп калаймастӑп, но ӗнтӗ килсе куракансем хӑйсен ӗнтӗ калаҫмалли пулнӑ пулман тесе. Но маншӑн питӗ хаклӑ ҫак пысӑк картин. Ялта пирӗн ҫырма тӗпӗнче шыв юхса тӑрать, ҫӑл шывӗ. Вӑл унта хытмасть та, пӑрпа та тӑмасть. Ҫут ҫанталӑк тӗлӗнмелле пулӑм. Унӑн кирек хӑш вӑхӑчӗ те ӳнерҫӗсене ӗмӗр-ӗмӗр илӗртнӗ. Чӗрисенче ҫӗнӗ туйӑмсем вӑратса ҫӗнӗ картинӑсем ҫырма хавхалантарнӑ. Ҫакна кураври ӗҫсем тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.